Yang mana ini bos yang dilas bos? Oh ini. Ya. Ini panas loh bos, ini panas. Oh. Iku yo. Dari segi turbonya ya. Nah, ini perlu diperbaiki. Nah, sore-sore. Sore jam piro? Ya jam telu bos, jam telu. Oh ini selesai nih mas. Alhamdulillah. Iya udah selesai nih. Ya 80 ya mas. Ya. Nah ini banyak nih. Sore aja. Nah itu ada orang ngambil barangnya. Ada benda yang bekas, liter alat berat. Kita perbaiki caranya ya seperti ini. Ada lagi barang aluminium. Nah, turbo selesai. Nah ini yang bolong tadi sudah tak tinggal finishing. Ini liter alat berat yang pecah. Kita perkenalkan dan saudara yang satu progresif tapi bekerja di perbengkelan, terutama las aluminium dan sebagainya.
selesai. Sudah kelihatan. Yang bolong tadi sudah selesai ya. Oke. Terima kasih buat kawan-kawan yang satu profesi, yaitu perbengkelan alias